Siber güvenlik büyük bir alan. Biz de bu zararlı yazılım dediğimiz bilgisayar virüslerinin olduğu alanda yaşıyoruz. Müşteriler bu zarardan korunabilmek için kendilerine defans hattı oluşturuyorlar. Biz Malvation'da aslında bu defans hattında eksik gördüğümüz zararlı yazılımlara karşı, bilgisayar virüslerine karşı nasıl daha niş teknolojiler yaratabiliriz, nasıl yeni teknolojilerin öncüsü olabiliriz, bu vizyonla ortaya çıktık. Türkiye'de Türk Telekom, Türk Hava Yolları gibi aslında büyük segmentteki enterprise kullanıcılarla çalışıyoruz. Bunun haricinde Amerika pazarında, İsrail pazarında, Avrupa pazarında ilerlettiğimiz süreçler ve prosesler var. Ben Deniz Kaan Işıldak, 24 yaşındayım. Malvation'ın kurucu ortaklarından bir tanesiyim. Manisa'da memur bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldim. Klasik bir memur ailesinin hayatıyla büyüdüm. Orta gelirli bir ailenin çocuğuydum. Klasik bir memur çocuğu nasıl yetişiyorsa aynı süreçlerde ilerledim. Lojmanda çocuklar arasındaki oyun konsol yarışına ben bilgisayarla katılmıştım 7 yaşında. Ve ardından 11 yaşında ilk programlama deneyimiyle maceraya başladık. Bir gün bir bilgisayar tamircisi gelmişti bilgisayarı tamir etmek için eve. O esnada babamla ettikleri muhabbet esnasında program yazarak para kazandığını dile getirmişti ve o tamamıyla aslında bendeki süreci başlatmıştı. İnternette yaptığım araştırmalarla program nasıl yazılır, program yazma programı deyimleriyle aslında başladığım bir maceraydı. 11 yaşında aslında direkt bilgisayarımdaki birkaç oyunu optimize edebilmek için yazdığım bir yazılımla serüvene başlamıştım. Yaptığım araştırmalar doğrultusunda aslında kendim örnek programlar yazmaya başladım. İnternetten izlediğim videolarla, okuduğum bloglarla tamamıyla aslında yapboz parçalarını birleştirmeye çalışarak ortaya bir şeyler çıkarmaya çalıştım. Tabii ki başlangıç için çok ufak şeylerdi ama o dönem beni oldukça tatmin eden bir case'di. Okul hayatı yani normal üniversiteye geçene kadar klasik rutin bir eğitim dönemi yaşadım. Üniversite 2'de okulu bıraktım. Bilgisayar mühendisliğini bırakmış oldum ve daha sonrasında girişim dünyasına atıldım. Benim için radikal bir karardı. Benim için biraz daha kumar gibi de değil ancak bir seçim şansıydı. Okulu bırakıp projeye devam edebilirdim. Proje fail olursa okula geri dönme şansım vardı ancak okula devam edip projeyi bıraktığım zaman bunun pişmanlığını yaşamayı pek göze almadım aslında. Biraz daha risk alarak projeye devam etme durumuna kaldım. O dönem bir yandan da bir siber güvenlik firmasında çalışıyordum. Şu an kurucu ortağım Osman Bey'in kurduğu bir firma. Burada aslında biz enterprise level'daki müşterilere danışmanlık hizmeti sağlarken orada görmüş olduğumuz bazı eksiklikleri aslında product'a çevirmek için bir sürece girdik. Bizim hedefimiz biraz daha farklıydı yani biz kendimize ait olan bir şeye zaman harcayıp hobimiz olan bir alanda bir girişim kurmak istiyorduk. 3 kişilik bir core ekibimiz vardı. Klasik çalışma hayatını bırakarak bir girişimci serüvenine başladık. Malvation 12 Temmuz 2020 yılında İstanbul'da kuruldu. Kurduğumda 20 yaşındaydım ben. Burada klasik aslında şirketi döndürmek ve ilerletmek için yaptığımız satışlarla şirkete bir sermaye yarattık. Siber güvenliği seçmemin nedeni şuydu aslında. İşin en teknik anlamda döndüğü ve bir olayın nasıl gerçekleştiğini anlayabileceğimiz alanlardan bir tanesi bu alan. Yani kullandığımız teknolojinin güvenliğini sağlamak aslında bizim için asıl hazzı doğuruyordu. Bundan dolayı ana seçme nedenimiz buydu. Siber güvenlik büyük bir alan. Biz de bu büyük alanda aslında zararlı yazılım dediğimiz bilgisayar virüslerinin olduğu alanda yaşıyoruz. Burada da zararlı yazılımlar günün sonunda bireyselden çok büyük enterprise'lara kadar büyük bir havuzu etkiliyor. Ve buradaki etkileme de sadece siber saldırıların ibaret değil. Yani günün sonunda siz maddi bir kayıpta yaşayabiliyorsunuz. Ve enterprise'da da aslında müşteriler bu zarardan korunabilmek için kendilerine defans hattı oluşturuyorlar. Biz Malvation'da aslında bu defans hattında eksik gördüğümüz zararlı yazılımlara karşı, bilgisayar virüslerine karşı nasıl daha niş teknolojiler yaratabiliriz, nasıl yeni teknolojilerin öncüsü olabiliriz. Bu vizyonla ortaya çıktık ve bu süreçte de aslında kurumların ihtiyacı olan yeni defans teknolojilerini geliştirme görevini kendimize atfettik. Malvation'da 3 tane geliştirdiğimiz ürün ve teknoloji var. Bunlardan bir tanesi ThreatZone. Bizim Matrix diye adlandırdığımız kurumların aslında bu defans hattında zararlı yazılımların neler yaptığını önceden görmelerine imkan sağlayan bir X-ray platformu olarak düşünebilirsiniz. Yani bir zararlı şüpheli dosya var. Son pipeline'a gelmeden önce
hangi aktiviteleri gerçekleştiriyor, yaptığı işlemler neler? Bir Matrix yaratıyoruz, bir X-ray cihazı gibi davranıp aslında bu verileri yorumlayıp kullanıcıya bunun raporlarını gerçekleştiriyoruz. İkinci ürünümüz CDR teknolojimiz ve platformumuz. Bu da basit tabirle aslında bir dijital çamaşır suyu. Yaptığı işlem şu pandemi döneminde hatırlarsınız insanlar dışarıdan alınan her şeyi biz sterilize edip çamaşır suyundan geçirip raflara yerleştirirdi. Aynı konsepti biz dijital seviyeye taşıdık aslında. Yani şüpheli bir dosya olabilir, potansiyel bir tehdit olabilir. İçerideki defans hattınız bununla alakalı false negatif, false pozitif yanlış sonuçlar doğurabilir. CDR'da aslında biz bunun önüne geçebilmek için buradaki dosyalarda bu işlemi uygulayarak sterilizasyon işlemi sağlayarak tam güvenliği sağlamaya çalışıyoruz. MSP ürünümüzde aslında bu iki güvenlik ürününden biraz daha farklı bir alanda yer alan bir simülasyon platformu. Bu iki ürünle biz zararlı yazılımlara karşı korumayı sağlarken MSP'de de bu tarz ürünleri test edebilmek için zararlı yazılımlar üretiyoruz. Platform düşünün. Bu platformda yemek menüsünden seçermiş gibi zararlı yazılımınızı konfigüre edebiliyorsunuz. Hangi işletim sisteminde çalışacak, hangi atakları kullanacak, yaklaşık 30 saniyede tamamıyla unik bir zararlı yazılım üreterek bu tarz güvenlik ürünlerinin sınamasını ve validasyonunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Şu anda 8 tane müşterimiz var. Burada çoğunluğu Türkiye'deki bulunan müşterilerimiz oluşturuyor. Yurt dışı pazarı için şu an ilerlettiğimiz yatırım turuyla beraber aslında bir penetrasyon süreci başlatacağız. Ve önümüzdeki senelerde de aslında yurt dışında çok daha büyük bir müşteri skalasına ulaşmış olacağız. Türkiye'de Türk Telekom, Türk Hava Yolları gibi aslında büyük segmentteki enterprise kullanıcılarla çalışıyoruz. Bunun haricinde Amerika pazarında, İsrail pazarında, Avrupa pazarında ilerlettiğimiz süreçler ve prosesler var. Buradaki partnerlerimizle aslında gene banka, government ve telco sektörlerinde aktif rol oynuyoruz. Biraz daha aslında büyük enterprise müşterilerde, siber güvenlik noktasında aslında aşinalığı olan firmalarla çalışıyoruz. Malveş'in aslında bizim sunmuş olduğumuz hizmet bu defans hattını tamamlayıcı ve daha geliştirici ürünler olduğundan dolayı öncelikle bir tespit aşamamız var. Yani müşteriyle tanıştıktan sonra hangi pipeline'larda, hangi segment, hangi ürünlerin konumlandıracağını müşteriyle beraber belirliyoruz. Ve dolayısıyla değişken bir fiyatlandırma ortaya çıkıyor. Müşterinin segmentine, kapasitesine ve mimariye bağlı olarak aslında değişken bir fiyatla müşteriye bu ürünlerin konumlandırmasını gerçekleştiriyoruz. $40.000 ile $100.000 arasında aslında değişkenlik gösteren bir fiyat aralığı var. Başlangıçta 3 kişiyle başladığımız bu macerada şu an 11 kişiyle yola devam ediyoruz. Ve büyüme sürecinde aslında yatırım turları bizim için kritik noktalardan bir tanesi oldu. 2021 yılında ilk Alesta yatırımdan tohum öncesi yatırımımızı aldık. 2021 yılında Alesta yatırım CEO'su İbrahim Özer Bey ve Sertaç Özünal Beylerle tanışmamızla beraber $1 milyon değerleme üzerinden bir tohum öncesi yatırımı aldık. Şu an $3 milyon bir şirket değerlememiz var. Malveş'in araştırma geliştirme firması. Burada vizyonumuzu ticari başarının yanı sıra aslında teknolojik anlamda yaptığımız faaliyetleri biz ilk sıraya koyuyoruz. Bu anlamda da hedefimiz aslında sektörde biraz daha öncü oyuncu haline gelebilmek. Teknolojik anlamda aslında yolu belirleyen firmalar arasına girebilmek şeklinde aslında bu misyonu kendimize görev edindik. Burada da hedefimiz aslında yurt dışı pazarlarda daha aktif bir oyuncu haline gelip Türkiye'de üretmiş olduğumuz aslında teknolojiyi buralara aktarmak. 2025 hedefinde artık Seri A turunu kapatmayı planlıyoruz ve Amerika'da aslında operasyonların büyük çoğunluğunu yönetme hedefimiz var. Girişimci olmak en başında risk almayı seven insanları cezbeden bir şey. Risk alabilmeniz lazım. Hayatınızdaki konfor alanınızdan çıkabilmek ve aslında 1 ve 0 arasında bir seçim yapmanız lazım. Çünkü bu tercihi yaptıktan sonra ya işler güzel gider ve güzel bir sürece girersiniz ya da kötü gider, batabilirsiniz. Önce bunun farkında olup genç arkadaşların bu sürece girmesi gerekiyor. Bunun dışında her insanın bana göre hayatında tatması gereken durumlardan bir tanesi. Çünkü tamamıyla riskin sizin üzerinizde olduğu ve kurduğunuz ekibin sizin kararlarınıza bağlı şekilde ilerlediği bir süreçte yer alıyorsunuz. Bu esnada çok değerli insanlarla tanışıp çok güzel networkler de edinebiliyorsunuz. Çok fazla hayalim var. Yani bunlardan bir tanesiydi. Kendi işimi yapmak ve kendi hobimi aslında bir işe çevirmekti. Tabii ki bu işi ilerletirken yeni hayaller üretiyorsunuz. Girişimciliğin zaten güzel olan tarafı bu. Tek bir hayale bağlı değilsiniz. Binlerce hayali gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bu anlamda bunlardan bir tanesini gerçekleştirdim. Türkiye'nin hala
koşması gereken çok fazla yol var. Keza biz bunu daha çok yatırım turlarında Türkiye'deki yatırımcılardan duyuyoruz. Yani Amerika'da ya da İsrail'de olsaydınız bu değerlemeler ilk başlarda konuşulurdu, çok duyduğumuz cümleler. Bu anlamda Türkiye güzel bir PET'te ilerliyor. Daha da ilerlemesi lazım. Yatırım teşvikleri, yatırımcıların yeni sektörlerde daha fazla yatırım yapması gerekiyor. Silikon Vadisi kaçmış bir tren. Ancak Türkiye kendi bulunduğu coğrafyada bu ekosistemde eğer güzel hamleler alırsa buradaki liderliği üstlenebilir. Ya ailelere en büyük aslında benim tavsiyem kendi çocukları bir hayal peşinde koşuyorlarsa onları desteklesinler. Tabii ki kontrol altında tutsunlar. İlgilendikleri alanda da bir öğrenme gerçekleştirerek doğru yapıyorlar mı yapmıyorlar mı bunu test etsinler. Ancak çocukların hayallerine zincir vurmaktansa onları bu yolda biraz daha şevklendirerek daha hızlı koşmalarına yardımcı olmaları çocuklara geleceği için daha güzel bir süreçtir.